umde ba utang bu subang yapi u affect ru yaka met kapak ki jompi nangta legal problems lawan skipulan hayeng kun jompi benen buat la ula ya sesurok ula ya syok berkibriu kun jompi ula le komta ula di drugs ula litu ne yang kibriu so tu di lawan saki problem ki baper jing di drugs menem ki kita di jing di drugs ka jing di buat baik bu cigarette nangta ibadi deki dawai nangta kiba susma kidan gibasma yaki jat pikijat ki tera yad shalom shawa namar bamsuk tusuk shanus tanat dan gongasma petrol ngastanat dan gongasma dendrite ngastanat dan gongasma daga karongjiem ngastanat kidan pada ki balik kata hard drugs kamud kiba shu inject yaladi. Okay, kini kita ngila keren. Ki describe lane ki batai bau drug. What is a drug? Anything which alters your state of mind. Anything which alters your state of mind is a drug. Alright. So, in that essence, lada ngipet ya kata uno jingdi uno jingbam ubabam open ngobang yapi uday drug. Example. Mestep shua bangan wan hang ne ngabamu ne wew ne Vicks. Alright. It is a drug, correct? Hide, correct. What you are saying is correct. It is a drug. But uni uday drug uba ha. Balay ngabamu ne kolong ba ngasak rendam. Prepare mentah ho. Drug uba ha. Kumuni bangadi mga mentah uday is a drug. Yes. Pidi hayem pipang biang kli pidi you paracetamol, correct? Baru kau jatuh blood. Kali blood paracetamol udah ban, lada pi biang kli pidi paracetamol. Hendrai lada pidi palat paracetamol pada, you become addicted and it affects your body. Tahu? Mentah apa ingin two types. The second drug pada drug ubapen buat yapi ubapen snew ya kajing im kejongpi. Udrak baningkong ngisim namar balay ngipang namar ngidon jing sitong ban penyarap ini. The second drug ki bangikran mentau bakamlong dangerous uni di waar tau drug bolong ba lada pidi you new drug pin buat pin long addicted and unpun sniu ya ka jing im kujongpi. Bun ki kena kamtam ki kena rit kamtam ki kena samla kadai ke experiment. Balong curious ban experiment. Ki ong ada medik ni drug tu mas sobang beli. Medik ni cigarette tu mas sobang ni. Dan kowe ga dan lagi bawa kena with a cigarette in my hand I feel like a man. You're already a man. Why do you need to prove with one cigarette? Dai dam dai. Pila long senrang lupa. Nah? Pidon doubt never pidi senrang. Kentai bet jauh. With a cigarette in my hand, I feel like a complete woman. Correct? Curiosity and experiment. Okay? Peers and offers. Kamut peers and offers mut le school. Dan gibong ada mem di cigarette mem lak belong haka group jungi. A group jungi dai tang gibet di cigarette. A group jungi dai tang gibet di cigarette. A group jungi dai tang gibet di kiat. Nam mem di kiat nam mem di cigarette mut mem lak bandan haka group jungi. Alright. Don ki balong kumtar. Dan ki badan depression. Jingmut jing perkat. Lap perkat palat. Tension palat. Pidang dai ki kena school. I tension ni ki no hikai jong pi. I tension ni ki mi pa. What tension ni ladi. Kam jong pi gede ban krekot. Ban le school. But ban enjoy ya ka jingim ki jong pi kom ki kena school. Nalaur da bishim tension pinangan mentah banget tension palat ngan di secret nang jinjak sisul jingim jengpi. Beri bohong ngak tension palat ngan habdi na nakakiat. Tapi mut kata ka tension jengpi kan niat. Double ka tension. Double ka tension. Dan gibadan bang dan personal problems. Dan bolong pressure palat mengan krekot. Pressure palat ba ngadan ngas ngomarway ngamdan parlok. Diperlok para jor kibun. Pihak panwa di kiperlok kiba
ya day jing mut ba phi ba yalam yu phi shaka jing bha. Alright? So kini gide gidao ngila ong we tau drug pila I example. So haka perthai ki ong kidan gi natural drugs, semi synthetic drugs, but synthetic drugs. Laijat. Okay? Natural kemot uba ngiyo kamariang ga baai kamariang ba yu ga baai ga perthai. Semi synthetic uba ni proses na ki taki baai natural na kita baai kamariang. But kabalai pada synthetic kemot basnahi ha ki laboratory. Ha ngan le aku bro. Perkhat lupa. Kamtam ki kena samla. Kamtam ki kena samla ki belet ka shroom sheneng ki be kundu perlok perjor. Perkhat lupa. Nomor balik nada pi ong ba om nam lele yang ap. Kata kamla balok. Nomor ganja. So as students, it is our duty to learn new things. Stay away from bad things, follow the good things. I was also a student like you. And I am the way I am today is because I listened to them. I listened to them. I listened to my teachers. I listened to my parents. I listened to those teachers and those instructors who came and spoke to me about the same issue 20, 30 years ago.